إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala fer serman dan Koran, Allah dir, "والفجر", Allah fer serman lor ler de Fajr, e ainsi ke Allah dir, "وليال عشر", le 10 nwit. Alor, ki sa 10 nwit la sa? Ki sa 10 zour la sa? Se 10 zour dan lemwa de Dhul Hijja. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman lor sa 10 zour la pou demontre nou linportans de sa 10 zour. E linportans de sa 10 zour, dan hadith Bukhari, Muslim e osi bann lezot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konfirm siperiorite de sa 10 zour. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn zour ki Allah pli kontan, e pena okenn zour ki bann bon aksion li pli siperyer ki sa 10 zour de sa mwa de Dhul Hijja. Sa 10 zour dan sa mwa de Dhul Hijja, li siperyer a bann zour mem di mwa de Ramadan. Sa 10 zour dan sa mwa de Dhul Hijja, li meyer ki bann zour de sa mwa Ramadan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou nou ogmant nou soumision, ogmant nou ibadat. Ekout bien, finn dir nou ogmante, ki vedir sipozeman nou antan ki krwayan, nou deza pe fer ibadat Allah. Nou deza pe obeir Allah. Nou deza pe fer sink fwa salat. Nou deza pe lir Koran. Nou deza pe fer bann lobligasion ki aplike lor nou. Me pandan sa 10 zour la, fer plis. Si ou ti pe lir par zour de paz Koran, esey fer enn zefor, lir enn tigit plis. Si ou ti abitie gard roza pandan Ramadan e ou lasante bon, ou pena okenn kontrint kote lasante, gard bann zour de roza dan sa bann zour de, vedir, Dhul Hijja. Si ou ti abitie tir sadaqa enn fwa par semenn, tir li toulezour dan sa mwa de Dhul Hijja, sirtou sa 10 zour, e ainsi de suite. Ogmant nou ibadat. Se sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Me osi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou enn ibadat an partikilie ki malerezman boukou dimoun neglize, se at-tahlil, wat-takbir, wat-tahmid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, الله أكبر ولله الحمد. Sa takbir, sa eloz ki nou fer, takbir, tahlil, tahmid, ki ou finn tande, li pa spesifik a, vedir, Arafat, sa trwa zour ki nou kone ki normalman nou lir li à haute voix. Me pandan sa 10 zour la, nou lir li individielman. Nou dan nou lakaz, nou lor sime, nou dan nou vwatir, nou dan masjid, me dan masjid san ki nou deranz lezot. Alor, li rekomande, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, فأكثروا, fer plis takbir, tahlil e tahmid. Alor, sa se bann rekomandasion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me osi spesifikman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn enn zour de roza nafil. Li pa obligatwar, me li enn kiksoz ki tre rekomande. Selwi ki ena lasante, selwi ki pa lor medikaman, pena okenn kontrint, le zour de Arafat, pou bann ki pa dan Hajj, li fortman rekomande ki li gard roza de sa zour. Kifer? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, أحسبه يكفر السنة الماضية والباقية. Ke roza de sa zour de Arafat, li efas bann ti pese de lane pase e lane, vedir, ki nou ete. Alor donk, sa se enn rekomandasion, fort rekomandasion, ki le zour de Arafat, nou gard roza, rekomande, e nou bann ti pese, ki si nou reflesi lor nou bann ti pese, nou ena bann montagn ti pese. E sa bann ti pese la kapav pe transform an bann gran pese. Petet boukou dimoun pa konsian ke bann ti pese, si nou les li koumsa mem, li vinn bann gran pese. E sa bann ti pese la, so destriksion li kapav pli grav, pli konsekan ki bann gran pese. Alor donk, nou pe gagn loportinite ki avek enn zour de roza, 2 zan so bann ti pese efase par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me le zour de Arafat, ki sa zour la sa? Diverzans d'interpretasion parmi bann oulama. Bann oulama diverze lor lakestion. Savedir, kan nou pe dir bann oulama diverze lor lakestion, zot finn etidie bann verse Koran, zot finn etidie bann hadis ki pe koz konsernan roza Arafat, zot finn esey trouv dan lapratik de bann sahaba, e zot finn ariv a sakenn enn konklizion. Sak parti finn ariv a enn konklizion. Alor, ena bann oulama, zot, vedir, zot finn spesifie le zour de Arafat kom le 9 du mwa de Dhul Hijja. Le 9, savedir le 9 du mwa de Dhul Hijja, ke se swa ou dan Moris, ou dan Lasinn, ou dan Lamerik, le 9 de Dhul Hijja, e li kler ke le 9 Dhul Hijja a Moris, li pa neseserman le 9 an Sinn oubien an Amerik, ena bann dekalaz dorer. Alor, di moman ke zot finn, vedir, fixe zot lor dat, alor dir ou kan ariv le 9, se le zour de Arafat. Me bann lezot oulama, zot dir non, Arafat enn sel plas sa. Pena de evennman Arafat. Ena enn sel evennman Arafat. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "الحج عرفة." Hajj, se Arafa. Le term Arafa. Hajj, se Arafa, vedir fodre ou vinn dan Arafa, laplenn de Arafa, pou ki ou Hajj li vinn valid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam limem li dir, "صيام يوم عرفة." Roza le zour de Arafa. Arafa, Arafa. Roza zour Arafa. Arafa ki vedir isi, samem ki li finn dir dan lot hadis la, vedir الحج عرفة, landrwa. Savedir ena boukou bann oulama, zot dir, non, Arafa se enn sel plas. Li trouv dan lapeninsil arab, ki koni zordi kom, vedir, Kingdom, Larabi Saoudit. Alor donk, Arafat se sa plas la. Kan bann haji zot pou dan Arafat, nou, nou gard roza, nou akonpagn zot kan nou dan Moris. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir le 9 gard roza. Li'nn dir le jour de Arafat. Biensir, le jour de Arafat, se le 9. Me selman nou bizin kadre nou avek kwa? Avek seki pe pase dan Larabi. Alor donk, le 9, se le jour de Arafat, e Arafat, se sa plas ki bannla pou rasanble dan kelke zour. Alor, de lopinion. Enn dir ou get dat, mem si ou pe fer Arafat avan bannla, mem si ou pe fer Arafat apre bannla, pa enn problem, dat ki konte. Me ena enn lot opinion, non, Arafat se sa evennman la, kan bannla laba ou gard roza. Mo pa kapav dir ou swiv sa, mo swiv sa, ou servi ou lespri ou. Servi ou lespri. Sa se premie kiksoz ki nou bizin, vedir, fini deside. Kan nou pou gard roza Arafat? Alor, nou, lopinion ki nou krwar ladan, tre kler, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zour Arafat, pa'nn dir le 9 li. Li pa'nn dir sakenn so pei. Li'nn dir le jour de Arafat. Alor, se pou set rezon ki nou gard roza Arafat kan bannla dan Arafat. Alor donk, sa se lopinion boukou bann oulama. Alor donk, sa se premie kiksoz. Alor, bazan lor la, le jour de Arafat, dapre Larabi, se le vandredi, le jeudi prochain. Jeudi prochain, se le jour de Arafat, dapre evennman ki pou ena, inshallah, dan Hajj, dan Larabi. Zedi, nou gard roza Arafat lor sa lopinion la. Landime Arafat, sipoze kwa? Sipoze Eid. Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha. Nou ena de Eid an Islam. Eid ver lafin di mwa de Ramadan, ki nou apel li Eid ul-Fitr. Fitr vedir ou kas ou zenn, ou ronp ou zenn. Alor donk, enn Eid pou nou terminn le zenn, apel sa Eid ul-Fitr. Se le 1er Shawwal, apre le mwa de Ramadan. Nou ena Eid ul-Adha, ki dimoun apel Bakra Eid. Me retourn ver le nom ki orizinal, Eid ul-Adha. Sa ki ena dan hadis, Eid ul-Adha. Alor, Eid ul-Adha, li vedir, li fete dan le 10e di mwa de Dhul Hijja. Alor, donk, diferans ant le de Eid, nimero 1, pli gran Eid, se sa Eid la. Pli gran Eid, se Eid ul-Adha. Li pli siperyer ki sa lot Eid la. Dezieman, deziem diferans, Eid ul-Fitr, enn sel zour sa. Enn sel zour, landime ou koumans gard roza Shawwal. Par kont, Eid ul-Adha, ena, li etale lor plizier zour. Dapre bann ki swiv mazhab Hanafi, alor zot, zot finn ariv a la konklizion ke Eid ul-Adha, li trwa zour. Le 10, le 11, le 12. Trwa zour de Eid ul-Adha. Dan sa trwa zour la, se enn zour de fet. Enn zour de, vedir, fet, manze, bwar. Pa gagn drwa gard roza ladan. Sa pena diverzans. Dan bann zour de Eid, pa gagn drwa gard roza. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "أيام التشريق أيام فطر، أيام أكل وشرب." Se bann zour manze, bwar. Me pou mazhab Hanafi, alor ena trwa zour de Eid, le 10, le 11, le 12. Alor donk, bazan lor mazhab Hanafi, trwa zour. Me bann ki swiv literalman, vedir depi hadis. Parfwa ena bann frer, zot santi zot, vedir, agase kan nou dir bann ki swiv mazhab, bann ki pe swiv Koran, hadis. Pena nanye blamab ladan. Se zis enn definision sa. Kan mo dir ou swiv mazhab, savedir ou swiv sa ki bazan lor ou lekol de panse. Normal, lekol de panse, pe swiv hadis. Me selman ou lapros, se ki masla inn dir, ki imam inn dir, ki moufti inn dir. Me par kont, bann leres ki nou pe dir swiv Koran ek Sunna, zot pa dir ki sheikh inn dir. Nou pa swiv sheikh, nou. Wi, nou pran sheikh so konesans, me nou demande ki Allah inn dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, direk. Nou pa interese ki konn lopinion moufti sahab, imam sahab, sheikh sahab. Alor donk, bann ki swiv Koran e Sunna, le zour de Eid al-Adha, kat zour. Kat zour nou fet Eid al-Adha. Alor, bann Hanafi, trwa zour, e selwi ki swiv Koran ek Sunna, kat zour. le 10, le 11, le 12, le 13. Ki nou pe dir 10, 11, 12, 13, Zulhijja. Pa le 13 zin, non. Nou pe koz lemwa de Zulhijja. Le 10, le 11, le 12, le 13. Dan sa kat zour la, li permisib pou fer kourbani. Nou fer kourbani dan enn de sa kat zour. Nou napa gagn drwa gard roza dan sa kat zour. La, nou tom dan enn polemik, frer e ser an Islam, kan Arafat nou fini koze. Kan Bakrid? Alor, kan Bakrid? Bakrid, baz lor, Bakrid se le 10. Le 10 Zulhijja. Me ena konfizion dan lamas. Boukou dimoun pe gagn konfizion. Boukou dimoun pa pe konpran kan pou koup bef, kan Bakrid, parski toultan ti ena trwa lopinion. Aster la ki li pe vinn kler dan latet bann dimoun ki ena trwa lopinion. Enn lopinion lokal, vedir Moris trouve. Mem si Kwin Demir trouve, non, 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 sa pa pou nou sa. Kone Kwin Demir kote? Right? Savedir ou rat enn kout, ou naze, ou ferm ou lizie, ou ariv Kwin Demir. Savedir si Kwin Demir, ou al kas enn poz lor Kwin Demir, ou trouv lalinn, bann la pa pou aksepte isi, parski ou pa Moris. Parski enn ti ros laba, sa li pa dan gro ros Moris la. Sa se enn lopinion lokal. Ena enn lot lopinion rezional. Malgre ki sertin frer, personelman pou mwa, setadir mank elaborasion, finn tro fokis lor kote legal. Dapre mazhab Hanafi, reelman dan bann liv, se rezional. Savedir, tou pei dan sa rezion la. Par exanp, Moris, Lenn, Moris, La Réunion, Rodrig, Madagaskar, si trouv lalinn, li aplikab lor sa rezion, rezional. Sa se deziem lopinion. E trwaziem lopinion, enn sel lalinn internasional dan lamezir di posib. Dan lamezir di posib. Trwa lopinion. Pou set rezon ki la, nou pe trouv, finalman, dimoun pe gagn konfizion kan Eid internasional, Eid pou fer le vandredi, landime de Arafat. Zedi Arafat, vandredi Eid al-Adha, dapre lalinn internasional. Dapre Rodrig, 400 kilomet, dapre La Réunion, 200 kilomet par deryer, Eid al-Adha, samdi. Dapre lokal, zis sa ron la, zis sa, kone Moris, zis sa, dimans. Savedir nou ena Eid samdi, vandredi, Eid koumans vandredi, e enn lot dir Eid koumans samdi, enn lot Eid koumans dimans. Alor, sa dan ou diskresion, nou pena pou lager ladan. Fode pa nou fer sa vinn enn polemik. Kifer nou pa fer sa vinn enn polemik? Sa se lopinion de bann serser, de bann moufti, de bann sheikh. Eski inn met fizi dan ou latant pou dir ou swiv sa, pa swiv sa? Personn pa'nn anpes ou pou swiv sannla, pa'nn fors ou pou swiv sannla. Fodre pa ou les donn sa linpresion ki pe inpoz lor ou. Personn pa kapav inpoz lor ou. Ou lib de ou swa. Bann la ki dir, ki tapaz zot fer, ki menas zot menase, ki kritike zot kritike, zot pa ansarz ou. Personn pa ansarz, mo pa ansarz ou, mwa. Okenn sosiete, okenn instans napa ansarz ou. Okenn moufti napa ansarz ou. Ou pran ou desizion. Si ou'nn trouve non, ou bizin swiv Eid al-Adha, Bakrid lokal, swiv, alhamdulillah. Pourvi ke dan ou leker, ou sinser, ou'nn konvink lor la, be fer li, kot problem? Ou pou al rann ou kont devan Allah, Allah pou dir, be kifer to'nn swiv, kifer to'nn fer Bakrid dimans twa? Me twa va dir, frer an Islam e ser an Islam, be mo'nn sey konpran sannla, mo'nn sey konpran sannla, mo pe trouve non, be sannla ki pli make sense, be Allah subhanahu wa ta'ala pou trouve to'nn fer zefor, kot problem? Pena okenn difikilte dan Lislam. Twa to'nn swiv Eid Rodrig, oubien Eid La Réunion. Me demin to pou koz lamem soz avek Allah subhanahu wa ta'ala, mo'nn ekout sa version la, mo'nn ekout sa version la, mo'nn ekout sa version la, mo'nn trouve non, bizin swiv La Réunion. Mo dan Moris, mo bizin swiv La Réunion. Ok. Allah Ta'ala dir, non, mwa, mo pou swiv, mem Arafat ti zedi, mo pou fer Eid dimans, mwa. Me demin al rann to kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa pou ansarz twa, mwa. Demin to rann to kont. Si Arafat zedi, to pe fer Bakrid dimans, to rann to kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Me nou, nou krwar e nou konvink ke Arafat se zedi, Bakrid, Eid al-Adha koumans le vandredi. Vandredi, samdi, dimans, lindi. Bann ki pou fer Eid ek Rodrig, zot Eid koumans, ki zot pou al reponn kot Allah, koumans samdi, dimans, lindi selman. Bann ki fer avek Moris lokal, zot Bakrid koumans dimans, lindi, mardi. Ou swazir, me pa servi, pa rod lavantaz. Rod konviksion. Nou pa'nn dir pik poul dan ou lavantaz, non. Nou dir konviksion. Ou bizin konvink e ou pou al reponn kot Allah lor ou konviksion. Personn pa pou fors ou pou krwar dan enn. Ou analize, ou ena lespri e ou bien konn reflesi. Ou viv lor later, ou viv ar voler, ou viv ar eskro, ou viv ar mandayer, ou kone kouma navige. Me la osi parey, servi ou servo pou kapav konpran lakel ki make sense. Sof pou bann dimoun ki pe fer de dan enn, zot, zot ena problem, gro problem. Parski ena 9 zour roza pou garde. Sunna rekomande gard 9 zour roza. Bann ki pe fer Arafat ek Larabi, Bakrid ek Moris. La zot bizin al explik matematik la, aster zot, ziska ler mo pa pe resi fer kalkil la, mwa. Savedir, ou gard internasional, inn trouv lalinn, kan inn trouv lalinn? Zedi? Ti trouv lalinn zedi? Pardon? Premie, Arafat. Mardi, savedir merkredi. Premie, zedi, vandredi, samdi, dimans, lindi, mardi, merkredi, zedi. Zedi, Arafat. Savedir, ou ena 9 zour. Me landime Bakrid, landime Bakrid, landime Bakrid. Sa trwa zour la, Bakrid, kan ou pou koumans fer kourbani ou? Dimans. Ou'nn fer Arafat zedi, ou pou fer kourbani dimans lokal. Savedir ou pou ena zis enn sel zour. Selwi ki lor sa lopinion ki melanz de dan enn, li ena enn sel zour pou fer kourbani li. Savedir, get bien bann frer, bann ki pe swiv Arafat avek Larabi, me selman Bakrid avek Moris, li ena enn sel zour pou fer kourbani. Si li fer kourbani lindi, savedir so kourbani, savedir vandredi, samdi, dimans, lindi. Savedir si li fer kourbani vandredi, samdi, dimans, lindi, savedir si li fer kourbani apre lindi, li pou gagn difikilte. Savedir pou li, so Arafat, li pe swiv Moris. Savedir Lil Moris, so kourbani terminn lindi. Li pa pou gagn drwa depas lindi, li pou ena zis 2 zour de kourbani. Bann ki swiv internasional pou ena 4 zour. Bann ki swiv spesifikman lokal, zot pou ena 3 zour. Bann ki swiv Arafat, Larabi, kourbani lokal, li pou ena selman 2 zour de kourbani, nou rektifie, 2 zour de kourbani. Si li fer lor trwaziem zour, so kourbani invalid. Savedir, make sure, get bien, vedir pou demin, ou pa gagn zis laviann, sadaka. Kourbani pou zot, selman 2 zour. Alor donk, vwala, vedir, enn ti rezime de sa sitiasion la. Nou pena pou dispite lor la, nou pena pou fer bann polemik lor Facebook, ankor enn fwa, e nou pou kontign dir li, bann zenn, aret koment lor Lislam lor Facebook. Bann ki pe anvi koment lor Lislam, bann ki pe anvi defann Lislam, met to non. Pa met enn non ki ilezitim. To napa gagn drwa moralman, islamikman, legalman servi, to servi Islam, mizilman oubien krwayan. Non, met to non. Lerla to anvi kritik, pe inport kisannla. To anvi pran ninport ki pozision, to lib, to asim le konsekans. Me kan to met enn non ki regroup lakominote, to al lager, to diskite, parfwa to fer gaf, parfwa to dan erer, li risk lakominote dan to gaf. Alor donk, bann zenn, aret koment lor Facebook, li pou meyer pou zot, zot pou rann kont mwins kot Allah. Bann zenn, aret koment lor Facebook, lor non de Lislam. Aret kontign diskit Islam lor Facebook, parski to kestion zour Qiyama pou tro boukou. Diminie li, arete. Diskit lezot kiksoz. Bann frer ki pe anvi pran sarz pou defann Lislam, met to non, sa li pli inb e to pou ena mwins risk devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou inir nou malgre nou diverzans. Inir nou leker malgre nou diverzans. Sa bann diverzans, sa se bann diverzans inevitab. Zame sa ti vinn enn problem dan lakominote. Toultan ti ena sa diverzans. Parmi bann sahaba, ti ena diverzans lor sertenn size. Parmi le kat imam, finn ena diverzans. Parmi bann tabi'in, finn ena diverzans. E ena de kalite diverzans. Ena enn diverzans, se bazan lor interpretasion. Sa pa ti fer nou gagn lennmite. Sa pa ti fer nou fer lennmite, ostilite, mank respe, degrad to prosin. Pa ti ena sa. Savedir nou bizin konn viv dan nou diverzans, si diverzans la li ena sans. Ena sertenn diverzans pena sans. Bann diverzans koumsa, se diverzans a size d'interpretasion. Alor donk, nou res touzour frer, nou inir, nou gard, savedir sa muhabbat, le zour de fet, nou tou bizin ansam, pe inport ou bor, pe inport ou krwayans, pe inport ou ideolozi, di moman ki la ilaha illallah, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inir nou leker, nou bizin pa les dimoun diviz nou. Pa les politisien diviz nou. Pa les bann rekin marto, parmi bann ki inn abiy zot dapre Islam, pa les zot diviz zot, diviz ou, frer. Parski sa bann la pli danzere ki politisien. Ena bann dimoun ki finn met enn mask Islam, mask sef relizie, nou pa pe dir tou dimoun, parski mo pou inklir nou tou ladan, me ena, sakenn konn li, e sakenn kone vremem ki rol li amene. Ena enn ta divizionis ki pe diviz pou le bien de bann Yahoud, pou le bien de bann Zwif, pou le bien de bann lintere andeor. Parski ena bann tarout, sitan zot pe dirize, zot lafin pe grandi. Zot pa zis anprizonn bann ki kritik zot dan zot pei, kouma ou kritik zot andeor, zot gagn manze garde, kouma ou vinn dan zot pei, ou tas dan file parey. Si ou pei gro deryer ou, li sap ou. Si ou ena enn gro pei deryer ou, ou sape. Me si ou enn ti pei kouma Moris, be ou al reste ziska ou vinn vie 100 an, ou res dan zot prizon. Alor donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, gard nou inir, e Allah subhanahu wa ta'ala fer sa Eid la vinn enn bon Eid pou nou. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay." Allah finn preskrir labienfezans lor tou kiksoz. Allah li azir dan enn fason bienfezan. Allah li zanti. Mem avek so lennmi, Allah zanti. Allah li fer zistis. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer ditor. Allah subhanahu wa ta'ala, li oule ki nou inspir nou de li, ki nou pa fer ditor, ni nou lennmi. Tortir pa exis. Kan ena pou, mem dan jihad, ena so fason ki nou lager, ki nou pa, vedir, egzazere. Lamem soz osi parey vizavi mem enn zanimo, nou bizin konn azir. Bann frer, ankor enn fwa, nou pe atir latansion tou bann frer, bann ser ki fer kourbani oubien ki sarye bef. Li inportan met enn lord ladan. Li inportan met enn lord. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, pa pran sa pou badinaz, sa parol la. Pran sa parol la serye. "La in shakartum la azidannakum." Si nou montre nou rekonesan, Allah pou ogmant so faver lor nou. "Wa la in kafartum inna azabi la shadid." Si nou montre nou ingra, Allah so pinision li sever. Parmi bann fason ki Allah li pini nou, li anlev so faver lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou, si nou pa konn azir, li repran li. "Wallahu yaqbidu wa yabsutu." Allah li done, li pran. Li done kan ou rekonesan, li pran kan ou ingra. Allah finn donn nou enn kado ki 99% pei pena. Petet 99% parmi zot pa okouran ki kourbani sa lane la finn interdi dan Marok. Ki pei Yahoud sa? Pa Yahoud sa. pei arab. Bay trwa rout la, li, li pe dir li, li zanfan profet li, so disan ena profet. Mo pa krwar ki so disan ena profet selman. Li, li pe dir li desandan profet. Me selman, li finn interdi kourbani sa lane la. Pou bann koze ki fer dormir debou, bann zistifikasion, nou mizer, pena bef, pa vinn fer nimero. Parski sa bann azan trwa rout sa. Savedir ki ou pei, ki ou reprezant kelke vintenn de poursan, ou pe gagn sa loportinite pou fer kourbani. Dan Lerop, pe tay kart mousalman bout par bout. Dan tou fason, pe ras drwa. Dan Lamerik, ou pe tande toulezour. Dan pei arab, Marok, pe cancel ou kourbani pou bann rezon, kouma nou dir, pena okenn sans. Pena okenn rezon, pena okenn sans. Oulama pe vini, pe dir, wi, Amirul Mouminin. Oulama pe dir li Amirul Mouminin. Get sa kalite nivo ki nou vini dan lemond, kan nou asize, nou zis gob tou mansonz, nou met dan nou labous. Sa dimoun la, inn cancel Bakrid lor bann parol, problem ekonomik, pena soz, pena bouk. Abe bay, mizer pa fer. Si vreman to ti ena sans dan to koze, mizer pena pou fer, parski kourbani pa aplikab lor mizer. To pena, be fer kourbani andeor. To kapav inport kelke mouton. Inporte, bann ki ena larzan. Li anvi inport mouton. Les li. Me pa amenn enn solision bankal, cancel, vedir kourbani. Alor, sa ki nou pe rod dir, nou pran sa kom enn lexanp pou montre ou ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa pei la, finn fer faver lor ou, finn donn ou sa loportinite pou fer kourbani. Pa selman finn donn ou loportinite pou fer kourbani, les mo dir ou enn zafer. Dan plas pli sakre, dan plas ki Lislam sipozeman pe aplike plis ki lezot plas, li enn fe sa. Nou kontan, nou pa kontan. Dan enn fason de parle, Lislam aplike plis dan Larabi ki lezot plas. Eski ou gagn drwa koup bef dan ou lakour? Eski ou koup bef devan ou laport? Non. Pena sa lalwa la. Me ou, ou gagn sa loportinite. Ou kapav fer li dan ou lakaz, dan ou lakour. Ou kapav viv sa evennman avek ou fami, ou madam, zanfan. Ou kapav pran bef la amene. Me selman fodre pa nou abize, frer. Fodre pa nou abize. Parski sa abi ki nou pe fer la, nou abi vizavi kreatir Allah. Ou kapav pa konpran langaz bef, bef la li koz avek Allah li. Fer atansion. Bef la li koz avek Allah, li avoy malediksion lor twa kan to mal azir anver li. Parmi bann pinision ki kapav desann lor nou si nou mal azir avek kreatir Allah, ki nou pa konn konport nou kan bef la finn vinn dan nou lakour. Nou pa'nn konport nou kan bef la lor farm. Nou pa'nn konport nou korekteman kan nou pe sarye li. Li, pandan ou pe sarye li, ou pe bat li, ou pe tromatiz li, li pe avoy malediksion lor ou. Ou panse ou pou sape? Ki ou ete ou espesial? Ki espesial vizavi sa bef la ou ete ou? Selman ou enn insan, li enn bef. Li ador Allah kouma ou ador Allah. Allah vey lor li kouma li vey lor ou. Ki espesial ou ete ou? Tansion ke fason ki nou pe viv, fason nou azir avek kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, tansion ki sa faver anleve lor nou. Tansion Allah anlev sa faver lor nou, lerla nou pou blam X, Y, Z. Nou pou bliye nou lakoz, tou faver ki anleve lor nou, nou se lakoz. Savedir nou fer, vedir enn rapel a bann frer ki pe al sarye zanimo, si to konn sarye zanimo, ale. Ki to pe rode enn 35 pou to marye, to pa bizin mont lor kamion bef pou fer drol. Rod lezot mwayin, parski ena boukou fristre, li bizin mont lor kamion, li fer fou. Lerla li pe panse tifi la pou riy ar li, la pou demann, demann. Enn ta koumsa, ki ou deza kone. Rod enn lot mwayin pou gagn rol. Pa sa mwayin la. Si ou pe al sers bef, fodre ou ena konpetans. Fodre ou ena lexperyans. Ou propriyeter bef, rasire ke sa bann la pe tret ou zanimo, parski ou pou servi sa pou gagn paradi. Ou servi sa zanimo pou gagn rekonpans avek Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Lan yanala Allaha luhumuha." Allah pa manz laviann li. Li pa benefisie ek sa laviann la. "Wala dima'uha." Allah pa swaf sa disan la li. Allah pa bizin disan, pa bizin nanye li. "Walakin yanaluhu taqwa minkum." Allah, li pou prezerv ou taqwa, ou lobeisans ki ou pe demontre pandan kourbani, pandan udhiya. Sa ki Allah pou prezerve pou ou le zour di Qiyama. Kouma Allah pou prezerv lobeisans kan ou pe fer gaf depi komansman ziska finision? Ziska ki ena nivo, frer an Islam, al gete, al obzerve. Mwa, mo pa pou egzazere. Lor 10 bef ki pe fer kourbani, ena omwin enn ou de pa kouto ki'nn touy li. Li'nn toufe. Al verifie, mo dir ou. Ou konfirm la, ou konfirm mwa apre Bakrid. Parski enn ta sarlatan ki napa konn koup bef, pe sot lor bef, pe blok bef, bef la pe toufe, li pe mor par etoufleman, li pa pe mor par kouto li. Pi ki kalite kourbani nou pe fer? Ale, apre nou le ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou drwa. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou drwa. Kan kafir pe ras nou drwa, se par rapor a nou bann aksion. وما أصابك من مصيبة. Allah dir dan Koran, وما أصابك من مصيبة فبما كسبت، وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Tou mousibat ki ariv nou, se rezilta nou lame. Alor donk, fer atansion, se enn avertisman pou nou tou, pou mwa, pou ou tou, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa toler linzistis, li pa kontan ki nou azir mal. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ankoler kan bann dimoun ti pe azir mal avek bann samo. Samo ti pe vinn koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer konplint ki so met bat li dan so figir. Ki vedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ker pou mem zanimo. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan so bann kreatir. Alor, napa deranz kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, napa fer inzistis, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala kontign vers so faver lor sa pei la, e kontign vers so benediksion lor nou mizilman, e fer sa pei la kontign vinn enn pei ki fer bon reste, e kontign protez nou, ki pa les shaytan e bann tagout e bann lennmi met divizion, laenn, fer nou, vedir, perdi sa trankilite la. Nou pe viv an armoni, alhamdulillah, tan bien ke mal, avek bann lezot kominote. Nou respe zot, zot respe nou, nou gard nou limit, zot gard nou limit, zot gard zot limit, nou pa kokin zot drwa, zot pa kokin nou drwa, nou pou fer, nou pou kontign viv bien. Kan nou dekal sa bann kiksoz la, lerla nou pou gagn difikilte, nou tou. Pa zis nou, bann la osi pou gagn problem. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.